Isabella! Isabella! Scupetada siast! A disìgiu ch'est fora de 'omu sa crabiola! Isabella! Eh! Ma crabiu ti festa! E non toccada siast! E t'est toccada de intzerriendi, aba crabiu! Candu ti circhint in domu non ci ses mai! No as a bolli su lati, no! Immoi una non podit andai mancu a fai bisongius suus, ca subitu si ponit a tzerriai che unu macu custu. Ah! Ma. Oh la mia papai! Ca ti depu torrai a bessiri travessi! Ca custu merì teneus sa riunioni e no bollu fai aspetai sa genti, a dori 'e brenti ti pighit. Boh. Nudda at essi s'urgèntzia, già s'acudimu e intraxu, funt sempri acorraus, batallendi, fueddendi de custa schiforia de polìtica, ah? E ita est tocada a essi chi oi? Gei ddu sciis ca deu depia andai a crèsia oi, ca mi tocaiat oi. Poita no m'at comporau custu telefoneddu chi portat in buciaca sa genti? Ih, custu sceti t'at mancadu, amore, ah? Su telefunu. Arramudica, ddu portat fintzas candu andat a su cessu. Ellu. E arraspondit de innia totu, arraspondit, scomunicada. Su telefunu sceti t'ammancat po fueddai. Deu a su cessu ddu andu po fai su chi depu fai, no andu po fueddai a su telefunu, no. Deu custu merì mi tocat de andai a pulì sa cresia. Eh, gei ddu scis ca mi tocaiat oi. Tanti ca s'agatat genti bella, ca pariat una bassa cudda cresia. Ah. No scusa. No si pulint mancu is peis prima de intrai a cresia, ca strasciu chi no funt atrus. Sa scusa est, sa scusa po nci essì fora de 'omu. Eh, po andai a ciaciarrai cun custas amigas afroddieras chi tenis. Tanti ca gei seis buca beni totu cantus. Ghettami mucu ca ti ghettu loroggiu. Deu, Deus si ndi liberit, Deus si ndi liberit de sa lingua de is ominis. Funt sempri puntaus comente cani de cassa. Eh! Iscrucullendi piciocas e becias. Fintzas in crèsia, sbregungius, si ponint a tuponi in s'oru s'oru 'e s'enna 'e crèsia po castiai a chi intrat a chi bessit. Ma strasciu chi no seis atrus. E toca! Su mai de is atrus fèmias ddi narais a nosu òminis. Dd'apu a connosci a Ramundica, srapenti bellu. S'arrosàriu nci ddu portat in manus, ma is ogus a manca e a destra, castiendi a chi intrat e a chi ndi essit. Toca, abarra citia, toca. No mi dd'ammentist nimancu a cussa donna Bisoria, parit sa meri de sa cresia, totu cumandat issa, totu scit issa. A mimi non mi cumandat, cussu est certu, ca abarru in domu mia a fai su fatu miu. Giai stratallau genti meda de cresia cussa mraxanieccia, eh, fintzas arraparada mischina, mi nd'est passiu mai comente ita, ah, a nai ca ci dda bogada cussa, fait de sreghestau e de arratori, acosta su puntori chi ddi pighit. Eccola, eccola ca no tengiu, ca no tengiu arrexoni candu chistionu. E poita diaulu ddi naras mischina arraparada? Che mischina? Deu ti ndi sravit de dda portai a su costau in cresia, tanti est nudda su pudesciori chi ti ndi essit de asuta 'e gunneddas. Ah, maradita siat. Ellus! E mischina! E toca, e custa, ogni 'orta chi intrat a cresia, là, non si setzit mai nescius a su costau suu, e custa maradita mi tzerriat e mi fait ponni a su costau e mi fait pensai ca malu. Maradita siat! Mischina, no ddu scis ca sunfrit a is arrigus, est sempri stiddia stiddia, mischina. E toca! E no si podit, no si podit spartarai in domu prima 'e benni a cresia. E sinnuca candu si podit cantai, tzerriendi comenti una maca, ca nisciunu de beru, maradita siat de buca e de boxi. Ehi! Ah, pagra, gei ses dilicau. Ehi, dilicau! Prova a ddi tzerriai su a s'origa aici. Ah, bai, tzerriat, ddu sciit poita tzerriat. Tzerriat po no fai intendi is boxis de Iscolastica e de Veneranda, ca si funt brigadas po sa cuncodria de is artaris. Eccu. Funt sempri tirendisindi sa matza pari pari, is bregungias. Cussa cambidrota de iscolastica non lassat tocai un frori a nisciunus, ne una tialla, totu ddu fait issa. Dd'ant postu fintzas su parannomini. Ddi tzerriant sa cincuxentus, ca ca nci ddi passat dereta me is cambas de cantu ddas portat trotas. Càstia, chi fiu Gesù Cristu eo, eh, ndi pariat s'iscramentu de fai totu custas bregùngias chi fadeis in crèsia, totu sa dì andendi e torrendi, e su doveri a domu chene fai. Eh, a 'osatrus invece si 'ais s'ostia, si giai una bella fita 'e arraiga, eh, ca ti su, ses una peus de s'atra, custa est sa beridadi. Eh, tupa in sa buca, toca, tupa in sa 'uca. Deu fatzu su doveri miu, no biu e no intendu. Eh, arraparada, issa si bantat ca iscit chistionai su latinu prus de su vicariu. Eh, ci fichidu s'abbassu. Arraparada issa narat a ca connoscit su Vangellu prus de su vicariu, a ca ddu scit fai prus de issu sa spiegatzioni, a ca ddu ligit in Familia Cristiana, ma chi no scit mancu de cali parti dd'aferrai su giornali, no connoscit u' ou mancu cantu unu arrogu de carratoni. 'Olint cumandai a totus, ma su diaulu e chi ddas at fatas, in sa bassa cumandat! Eh! Mancu mali ca deu seu passientziosa e ddas scumpadessu, poita chi no a cust'ora là, eh, gei mi connoscis, Ma sa passienza seu deu chi dd'apu arroscia, ca non mi ndi importat nudda ita colori ponint is froris, biancus, arrubius, est a mi lassai stai, mi praxit sa conca, dda cumprendu, e abarra in domu tua ca fait mellus, eh, e custas troddionas, eh, custas troddionas, giai chi ti sapint dogna cosa, s'atit a sa trona, unu lampu e unu troddiu si scapitat, issa si 'etiat puru. E no ti scuartiris, no ti scuartiris. Eh, mi scuartu, no si. Eh, ca seu chistionendi po mi pausai, ca seu straca. Ah, pagra, proibida a su cristianu de abarrai una scuta Discantzada me in domo sua. Meschina, sa no mi sa su pobiddu. No mi lassat mancu musciai. Ita chi ti lassat chistionai? Pace moenti, mancu fueddai mi lassat. Ah, ita mi siat, deu seu arrosciu de custas chistionis. E tengiu fami. Immoi narami una cosa, ti parit giustu chi po andai a cresia lessist a pobiddu tuu mortu 'e fami? Narami ita papu deu immoi ca nci depu bessiri. Is cracàngius t'arrucias, eh! Is cracàngius. A su mancu mi lassas in paxi de candu ca ddui ses. Ah! Disgratziau, pighendi sa pobidda po tzaraca. Deu? Bellus! Chi po merì abarrat chene papai, gei no t'at a acabai guta, no? U merì? Ma chi non ci ses mai in domu, dogna merì seu chene papai. Dogna merì, provaxu, in s'atra dì dd'apu giau unu pratu 'e olia, ddui ant essi a su mancu dexi olias. Dexi olias. E mi nd'at lassau una sceti, una, facci 'e gulosu. Alla ca mi nd'ant postu de ollu no in olias, disgratziadu. Immoi narami ita papu, dai, narami ca deu depu papai calincuna cosa. Sempri a scraxu prenu si 'olit su sannori, acostu a su puntori. Iscraxu prenu, ita mi papu, ou mi papu. Ita mi papu, calcu ou, non ddu at essi in coxina u ou. Ai tocca, u ou. Deu candu mi prenu u ou, sas. Unu sceti però ca s'atru est po mimi, gei m'at a menesci, nau deu, cun totu su chi apu fatu. Ita mi ndi ponit de ollu asusu u ou. Non ses capatzu mancu de ti callentai unu stiddiu 'e lati. Ma chi seu dogna noti papendi lati. Tocca, si ita ti nau, ti lassu cun s'ou puru, eh! Santu Bricacciu m'agiudit a cumbatti s'arimigu chi nc'est intrau in cropu de pobiddu miu. Ma cali arimigu? Ma cali arimigu? Ita dannu in domu mia! Peppantoi no est prus issu, no ddu connosciu prus, no ddu potzu acudiri, Sempri domandendi cosa papai, e comenti fatzu deu, mancu a cresia potzu andai, mancu a cresia, santu Vai a cresia, vai! Tenei piedadi de mimi, Ti lassu, ti lassu cun s'ou pura! Papadi cussu puru, mancai t'arresciat e ti ndi ddu boghit su dotori. Eh, disgraziau, ca seu mortu 'e fami, a nai ca seu disigendi u' cueddeddu 'e petza, disgraziau, u' cueddeddu 'e petza faimì, ca tengiu fami. Sa petza fai me in su stirollu, sa sclerosi fai me in sa petza. Sa sclerosi, disgraziau. Sa sclerosi, non b'intrat a domu mia de petza, no, petza no, tantu fricacciu mia agiudaimì Agiudaimì! Agiudaimì! Su famini, disgraziada, maladita siat! Vai, disgraziada, maladita siat!